Uno musi biragoye kwiyobagiza ibiriko bishikira umumenyeshamakuru Florian Irangabiye. Inyuma yo kumufungira ubusa bakamucira imyaka 10 y'umunyororo ntahengeshanya gukubagurwa no gutukwa, ubutegetsi bubicishije ku butwari bohero rya Muyinga n'uwurongoye iperereza muri iyo ntara nyene. Akaba apfunzwe aregwa icaha co guhungabanya imbibe z'igihugu. Haraciye ukwezi harekuwe abaharanira agateka kazina muntu 5 bari bamaze ukwezi kurenga bafunzwe. Bakaba bari bafashwe baregwa icaha co gukorana n'imigwi y'iterabwoba. Ivyo bikaba vyashitse hari haheze igihe gito umushingwamanza Tony Germain arekuwe. Yari yafashwe mu 2020 aregwa icaha co gukorana n'imigwi yitwaje ibigwanisho, bamucira igihano co gufungwa imyaka 5, ariko nta kindi yahogwa atari kuba yarakoranye n'ishirahamwe APRODH riharanira agateka kazina muntu n'akabanyororo. Uwundi yahowe kubaharanira agateka kazina muntu ni Germain Rukuki, yafashwe mu 2018 mu vyaha yaregwa harimo guhungabanya umutekano w'igihugu, acirwa igihano c'imyaka 32 y'umunyororo. Mu nyuma ico gihano kija ku mwaka umwe, arekurwa mu 2021 muri Ruheshi. Muri ico gihe nyene umushingamateka Fabien Bacinyanino yarafunzwe azira kuvuga ukuri no kudahengeshanya kudoma urutoke amabi y'agahomerabunwa yakorerwa abanyagihugu bikozwe n'ubutegetsi mu gihe inama nshingamateka yashaka gupfukira ayo mabi. Akaba mu vyaha yarezwe harimo kubeshera abantu no kugeramira umutekano w'igihugu. Akaba yarekuwe mu 2021 muri Gitugutu amaze umwaka afunzwe. Abandi umuntu atureka kuvuga n'abamenyesha makuru 4 b'ikinyamakuru Iwacu barekuwe mu 2020 muri Kigarama bamaze imisi 430 bafunzwe. Bari bafatiwe i Bubanza bari mu kazi kabo ko kurondera amakuru, bacirwa igihano co gufungwa imyaka 2 n'igice, baregwa icaha co guhungabanya umutekano w'igihugu. Utwo n'uturorero tumwe mu twavuzwe cane, ariko kugeza uno musi hari abantu ibihumbi bavundiye mu munyororo bahogwa ubusa, na cane cane gushikiriza ivyiyumviro vyabo, utanguriye ku bakoze imyiyerekano mu 2015 biyamiriza ikiringo ca gatatu, ari nayo ntandaro nyamukuru y'ibihe bibi igihugu kirimwo.